Choć jeszcze pamięć o śmierci Hamleta, brata naszego, jest świeża. Choć naszym sercom przystoi żałoba, zaś cały naród winien jęczeć z bólu, to jednak nasz rozsądek poskromił naturę. Gnije moja zbrodnia, cuchnie aż w niebie. Ciąży na niej przekleństwo najstarsze, prymarne, morderstwo brata. Wszystko mu zawdzięczam. Koronę, władzę, żonę. Grzech mój to przeszłość. Króla ochrania boskość majestatu. Zdrada może jedynie ukradkiem spoglądać ku swoim celom, lecz działać nie może. Będziemy żałowali go mądrze, pamiętając przy tym i o nas. Pojęliśmy więc za żonę tę oto cesarską współwłaścicielkę kraju, niegdyś miłą nam siostrę, dziś naszą królową. Pojęliśmy ją ze zgaszoną radością, w żałobnym weselu i wesołej żałobie, z jednym okiem łzawiącym, drugim roześmianym, ważąc na jednej wadze naszą żałość i szczęście. Nie broniliśmy waszej mądrości zgodzić się z nami w tej sprawie, za to wszystko dziękuję. A zatem, młody Fortynbras, sami zresztą wiecie, niewysokie ma o nas mniemanie, lub sądzi, że po śmierci naszego mężnego brata Hamleta państwo nasze rozpadło się całkiem. Tak czy owak przecenia on swoją przewagę. Nie omieszkał bowiem nagabywać nas o zwrot terytoriów zdobytych i zabezpieczonych umową jeszcze za życia naszego mężnego brata Hamleta. Tak samo gniewny, jak kiedy druzgotał sanie Polaków zimą na jeziorze. Tyle, jeśli chodzi o niego. Zemsta nie może mieć granic.